Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan eene Wand. Hey, komt ran met mie! Hia räd wie äwa, woo wie kjennen met Gott derch daut Läwen ranen. Met junt es Eduard Giesbrecht. Ekj weet wohan. Welkom, leewe Frind. Welkom to dit Program von Ekj ran. Ekj mucht junt vondoag aula welkom heeten un vondoag säd Arlie to mie, well wie ons daut ieeschte strieden un dan nohäa, woo wie daut goot moaken, dan woo wie dit Program foadich han. Un kjeene Angst, wie woaren ons nich strieden. Jie hia, ooda han jesajcht, ekj hab vondoag von Arlie jerät. Daut es eene niee Persoon en ons Program. Daut es vondoag daut ieeschte Mol hia. Arlie, wurscht du eefach sajen kjennen, wäa du best, von wua du kjemst, ooda eefach gaunz kort bloos, jo, daut Menschen een bät weeten. Jo, ekj sie Arlie Peetasch. Ekj sie en Kanada oppjewossen, oba ekj un miene Fru un Famielje, wie sent hia nu aul 13 Joa en Bolivien. Un ekj sie fa dise Joaren Schoolleida jewast, äwa dise Tiet. Un wie schaufen hia wieda met Schoolsachen un wie han väl Jeläajenheit dan, disen Thema es werkjlich aunliejent aun mie, wiels wie han väl Jeläajenheit met Schiela besondasch, oba uk met Famieljes to schaufen. Un wie seenen, woo daut emma wada en Betracht kjemt, woo wie met Konflikt omgonen doonen. Jo, soo, jie haben nu een bät jehieet von waut wie vondoag räden wellen. Wie wellen von Konflikten räden, ooda von Striet, ooda wie wudden ons hia jescheit aul woaren setzen. Na, woo wie daut nohäa leesen, dan wia aules goot. Soo, ekj hab vondoag Heidi un Sieglinde vejäten. Jie sent uk hia. Welkom uk to daut Program. Veleicht saj jie mie nu aul, daut ekj junt goanich oppjenant hab. Waut kjenn wie sajen äwa Konflikten? Waut es een Konflikt? Hast du een poa Wieed doatoo? Ekj jleew, Konflikt, daut es nich een sea plautdietschet Wuat. Nä, oba eena, wie kjennen sajen, wan twee Menschen ooda Gruppen soogoa wudden sikj jäajenäwa sennen, daut dee sikj nich stemmen, dee sent sikj oneenich, daut sent jewesse Wieed, waut eena wudd kjennen sajen, waut es Konflikt? Daut es, wan irjentwaut tweschen kjemt. Doa irjentwua een Trubbel es, Striedarie. Jo. Ooda veschiedne Meenungen, wan Jo, un soo maunchmol haft maun sikj noch nich mol jesträden, oba et jeft twee Meenungen. Jo, un dan fangt daut aun, sikj langsom opptobuen un dan woat daut een Konflikt. Ooda wan dee twee Meenungen dan doa, wan doa Jefeelen bie komen, nä? Aha. Wan en Werkjlichkjeit, eena kunn je sajen, du denkjst äwa sent, daut es dit, un ekj denkj, daut es dit. Aha. Dan steit daut bloos noch em Rum. Maun mott sajen, daut lajcht noch bloos oppem Desch. Wie veschieden denkjen. Oba wan doa ieescht een Jefeel aunkomt, es wie soo, ah, wan du dit denkjst, daut jript mie oba aun. Jo, dan feel ekj mie een bät soo. Dan moak ekj mie veleicht fuaz too un stal mie een aun un dan fangt sikj daut aun opptobuen. Jo, wan doa ieescht, daut, ekj saj, daut, wan doa irjentwaut dan tweschen kjemt. Aulsoo, daut kaun sennen met irjentwaut Wieed, daut kaun sennen met veschiedne Meenungen, daut kaun sennen, soogoa, foaken es et soogoa bloos Missvestentnissen, waut wie bloos denkjen äwa dän eenen dän aundren ooda oajch vestonen han. Un dan kjemt irjentwaut, waut doatweschen es, un dan kjenn wie dän eenen dän aundren veleicht nich soo leicht aunkjikjen, wiels daut et sitt. Ekj weet, daut jeft dan Menschen, dan kjemst du met de Haunt opp no dän too un dan gonen dee bloos bie die verbie un, oh, wan daut dee mie nich de Haunt rieekjen well, denkj ekj dan, un dan denkjt maun eemol no, wunda, waut doa passieet kaun sennen. Un wie haben een bät doaräwa jerät, waut rät de Bibel doavon? Daut haud wie ons een bät aul nojesocht. Sieglinde, waut rät de Bibel von? Na, hia es een Varsch von Matäus 5, Varsch 9. Seelich sent dee, dee doa Fräd moaken, dee woaren Gott siene Kjinja heeten. Jo, soo, wan wie enne Städ mea Trubbel moaken, Fräd moaken, dan sent wie Gott siene Kjinja, ooda dan sent wie seelich, ooda daut es waut Goodet. Daut es krakjt en dise Städ, wua Jesus von daut räden deed, aules daut seelich es, dee daut un daut deed. Un eent von de Sachen es Fräd moaken. Heidi, waut kaust du ons vetalen von Konflikten leesen, ooda von Trubbels leesen, ooda opphieren, ooda waut hast du beläft? Ooda wua hast du mol een Trubbel erläft? Ekj denkj, maunchmol mott maun daut Konflikt ooda dän Trubbel veleicht, aulsoo daut, waut ekj mol erläft hab, wia daut mol Tiet jäwen. Wiels eenje Menschen dochten, daut must aun een Dach wia de Bomb jeknalt ooda aun een Dach hauden sikj väle Menschen jesträden un dän aundren Dach sullen dee sikj aula vezeien un soo aus krakjt de Bibel sajcht, oba daut brukt eejentlich Tiet, daut wia äwa een Joa. Dan kunnen Menschen sikj wada daut vezeien, daut wada goot moaken, oba daut dieed een gaunzet Joa, bat dee aula soo riep un soo wiet wieren, om daut to doonen. Un halpt daut doa waut, daut notoschiewen, daut dee nu, verzeiht junt mol nu, sent De ieeschte Tiet schoof wie aula, wie säden, daut daut es nich biblisch, wie motten vejäwen, wie motten, un daut woat bloos schlemma. Daut brukt ieescht eene Tiet, un aus dan meist een Joa verbie wia, dan wieren twee Famieljes riep un säden soo, wie kjennen nu vejäwen. Okay, daut es interessaunt. Daut es aul mol eene Sied, waut wie seenen kjennen, waut ekj nu nich mol aun jedocht haud, daut een Mensch veleicht eemol bloos eene Tiet lang brukt, om sikj doaräwa besennen. Un nich daut aule Kaunten noch von veschiedenste komen, jie noch mea Bomben nenschmieten, daut daut emma, daut de Grupp dolla kjricht. Waut hast du erläft, Arlie? Well, sea soo, I mean, sea foaken, un daut kjenn wie von ons selfst denkjen, wan irjentwaut es, waut irjentwäa jesajcht haft ooda jedonen haft, un daut stieet ons een bät un daut fangt aun to koaken doabennen. De Jefeel selfst es nich orrajcht. Oba dan medden mank es nich de baste Tiet om to sajen, okay, wie woaren daut nu räajlen, wan ekj noch gaunz oppjehetzt sie. Ekj weet daut met Kjinja soo un krakjt soo met groote Menschen. Daut es eensjemol goot. Un daut es een Dinkj, waut miene Mama mie eejentlich lieed, met woo see omjinkj met ons aus Kjinja. Ekj sie onen Voda oppjewossen, oba see must ons dan eensjemol bestrofen, wie hauden daut vedeent. Oba see deed daut nich ut Wut. Wan see doa wia, wäajen irjentwaut, waut wie jedonen hauden, Onjehuarsom ooda waut emma, daut es uk een Konflikt, nich, tweschen Elren un Kjinja. See jinkj dan een Stootje no äare Stow ooda wua emma apoat un wie musten en onse Stow un ons bloos eene Tiet jäwen, woo emma lang daut wia. Jie wieren nich fa Kjinja, daut dieed nich soo sea lang, bat dee ieescht aufjekjelt sent. Un dan kjenn wie de Sach dan derchräden un soo wieda. Soo, daut kaun, aus du nu waut, woo groot de Sach es, woo väl Tiet daut nemt un soo wieda. Oba to deeselwje Tiet es noch een Dinkj, waut ekj sea wichtich jeseenen hab. Un wua ekj aul een poa Mol metjeholpen hab un uk mank jewast sie eensjemol. Daut du wieescht von buten doabie. Eensjemol es jeroopt worden to methalpen met irjentwua. Un daut es noch een Dinkj. Wie wudden, wan wie en een Konflikt sent met irjentwäm, eensjemol fält et, daut wie sest wäa kjennen, eene dredde Persoon, eene dredde Grupp, waut doa kaun dan mank komen un sajen, okay, wie hia, ekj well hia een Vemedla sennen, daut dee dan kjennen een bät Räajlen saten, woo doo wie nu met dit omgonen. Un daut dee, waut de dredde, waut doa toop kjemt, daut dee nich von eene Kaunt aul kjemt, nä, ooda von de aundre Kaunt. Nä, daut mott een soone sennen, waut nich eene Sied ooda de aundre Sied. Jo, aha. Un soo, un dan, ekj jleew, een Dinkj, waut sea wichtich es, om eene Räajel saten, wua ekj, jieda eena eejent siene ieejne Jefeel un siene ieejne Meenunk. Un waut ekj doamet meen es, ekj woa nich sajen to dän Näakjsten, du deetst mie dit un du deetst mie dit un du deetst mie dit. Wäajen waut woat daut doonen? Daut woat bloos wada Fia aunstäakjen. Daut es aus Gasolin opp Fia oppschmieten. Jo. Un dan brent eena dän aundren un sikj selfst. Un leewa woat eena mol sajen, ekj woa miene ieejne Jefeel eejnen. Daut waut ekj feel, woa ekj sajen, ekj feeld mie soo dit, ooda ekj feel mie soo dit, ooda ekj vestunt daut soo dit, ooda ekj venoom daut soo dit. Un wan jieda eena, wan wie daut kjennen doonen, un doa es eensjemol een Vemedla, waut doa dan halpen deit, om daut doa to hoolen, wan daut kaun wada leicht ut de Gleis gonen. Jo, nich, dan, sorry? Jo, waut ekj well sajen, daut et fangt daut aun, steit, soo aus du sajchst, ekj well, feel mie soo dit, dan fangen dee aun, du motst daut un du motst jant un du, un doa steit, un du deetst dit, un du deetst dit. Leewa sajen, woo ekj mie feel. Jo, daut saul een, waut mott wie doa sajen? Daut es een sea wichtja Punkt. Un daut woa ekj nich kjennen jenuach betoonen, daut wie eejnen onse ieejne Jefeel. Onse Jefeel ut sikj selfst sent nich orrajcht. Aha. Oba waut wie doamet doonen. Jo. Un dan, woo wie utfinjen doonen, stemt miene Jefeel met de Woarheit. Un daut es foaken, wan wie daut werkjlich ons Tiet nämen, een bät aufkjeelen, un dan, soo daut en dän Wajch omgonen doonen, ekj feel mie soo dit, ekj hab dise Meenunk, dit es woo ekj daut vestonen deed, dan kjenn wie utfinjen, woo von jiede Sied wie daut venomen haben, waut emma doa jewast es ooda es. Un dan kaun eena aunfangen, ah, soo daut es woo du daut werkjlich venomen hast. Ooda dit es, wuarom ekj soo dit mie jefeelt hab. Un dan kjenn wie aunfangen to haundlen doamet un sajen, ah, okay. Nich onbedinjt, wua wie dan no deselwje Meenunk komen äwa eene Sach. Oba wie kjennen weens vestonen, wua de aundra dan häakjemt. Wua en medden en Konflikt, jo, wan nich, kjenn wie dän aundren äwahaupt nich vestonen. Un, jo, un normal moakjt eena bloos, eena sajcht, oh, dee deit daut weens, ooda, un wie beschuljen dän, nohäa, wie haben niemols jewist, weens waut daut ut dän sien Hoat rutkjemt. Un Sieglinde, waut kaust du ons metdeelen von Fräd moaken ooda von Konflikten haben ooda Trubbels haben? Na, ekj must nu doaraun denkjen, wua Arlie doaräwa räden deed, von dee twee ooda dee Maun, waut no Jesus kjeem, aus Jesus opp Ieed bie ons wia, un säd to am, ekj jleew, hee säd: "Liera, saj mien Brooda, hee saul daut Oafgoot met mie deelen." Soo, wan maun sajcht, doa es eena, dee haft een Konflikt met sien Famielje, met sien Brooda. Un hee well, Jesus saul janem sajen, nu deelt daut opp, soo es daut mau, nich? Eena wudd sajen, na, fein, nich? Daut es een sea bekauntet Konflikt, nich soo? Jesus sajcht to am, dee sellen daut Jelt nich hinjaraun sennen, ooda soo, nich soo? Soo, en Werkjlichkjeit denkj ekj dan doaräwa no, aus Jesus dan meent, denkj mol aun diene ieejne Enstalunk, daut ieeschte, jo? Wuarom es die dit soo sea wichtich, daut du aun dise Striederie wurscht fausthoolen? Maunchmol es daut irjentwie ons Kopp sajcht ons, dit es rajcht, dit es onrajcht. Nä, mau emma aun mien fausthoolen, waut ekj jleew. Jo, un maunchmol es oba daut, waut ekj denkj, waut rajcht un onrajcht es, es veleicht nich werkjlich biblisch rajcht un onrajcht. Wie sent aule oppjetrocken met rajcht un onrajcht. Un ekj weet, välmol sent onse Trubbels, Striederien ooda soone Dinja aus daut, daut es bloos rajcht, daut jana wudd bie mie es dit komen. Nich soo? Oba woo wudd Jesus werkjlich haundlen? Ooda waut wudd de biblische Wajch sennen? Waut es dan met, rieekj de aundre Sied aun, wan hee die opp eene Sied schleit? Ooda leew dienen Näakjsten aus die selfst, ooda soo. Wan eena von doa utjeit, dan denkjt maunchmol soo, na, veleicht, soo aus du ieescht sätst, veleicht haft hee daut werkjlich nich soo doa jemeent, ooda? Jo. Doavon utgonen, daut jana daut werkjlich goot met mie meent. Dan es väl von Konflikte hia bennen, nich? Un ekj jleew, gaunz met de Menschen, wua wie, jo. Un waut ekj krakjt säd, daut es uk foaken bie de Menschen, wua du daut noodst best, en diene Famielje, ooda met diene baste Frind, ooda soo. Doa wie daut sea leicht fuaz, oh, dee haft daut soo un soo jemeent, un wie hoolen bloos fuaz aun onse, besonda en eene Famielje. Un soo see ekj vondoag dän Dach, daut sea Famieljes, sea väl Famieljes, gaunz vesträden sent. Un ekj jleew, see haben sikj noch niemols toojehorcht. Ooda see haben noch niemols soo, waut du ieescht krakjt sätst, mol äare Jefeelen utjes. Ekj feel mie, aus du daut un daut sätst, dan feel ekj mie soo un soo un soo es dit. Un ekj jleew, eent von de wichtichste Sachen von Probleme leesen es toohieren. Waut kjenn wie äwa Toohieren sajen? Woo kaun eena dän aundren toohieren? Well, ekj jleew, daut es, I mean, Jakobus, dee rät doavon, en Jakobus Kapitel 1, Varsch 19 un 20, dee rät doavon, daut wie sellen bosich toom Horchen sennen, langsom toom Räden un langsom toom doll woaren. Jo. Un daut onse Wuat, dee woat nie nich waut Goodet doonen. Un soo, ekj jleew, daut saul en de Famielje soo sennen. Un daut es foaken, un besonda en onse Mennoniten Hinjagrunt, wie haben een bät soo, daut wan ekj Voda sie, ooda Mama, ooda soogoa een Kjint, waut ella es en de Famielje, dee darf dän aundren irjentwaut sajen. Un de aundre, dee saul bloos stell sennen. Un ekj jleew, daut es nich rajcht. Oba dee deit uk eensmol jäajen aun, krakjt dän aundren Wajch. Un ekj jleew, wie motten sea reed sennen, eena dän aundren auntohorchen, eene Jeläajenheit to jäwen, daut de aundre waut sajen kaun. Aus Schoolliera kaun ekj sajen, eensmol kjemt Trubbels no mie en de School, un eena mott bloos loten, daut daut Kjint sikj kaun utspräakjen, dan woat eena en, oh, weetst waut, hia es eene Sied, waut de Liera veleicht äwahaupt nich mol wist. Dit Kjint haft vondoag Trubbel jehaut tus ooda irjentwaut, un daut es waut hia disen Konflikt aunjebrocht haft. Eena mott Menschen lieren horchen, jo, toom utfinjen, woo daut werkjlich steit. Sea interessaunt. Heidi, waut hast du noch to sajen? Na, ekj docht krakjt, wan wie aul onse Konflikte dan mol endlich aula, na, rajcht jemoakt haben ooda wie haben ons vejäft, wie bliewen trotzdäm wonen. En daut Hus met de Menschen, dee du meistens Konflikt hast, ooda en de Kolonie, ooda en daut Darp, ooda en de Gauss. Un ekj läs mol een Sauz, un dee jefelt mie sea, un ekj denkj, dee pausst sea to Konflikte. Un dee sajcht soo, wan du jemaunt waut vejefst, jo, daut es nich, daut du daut vejäten deist, daut es eene Krankheit, wan du werkjlich aules vejäten deist. Vejäwen ooda een Konflikt trajchtstalen ooda daut wada goot moaken, es, wan du doa wada irjentwan wada doaraun denkjst, oba daut deit die nich mea wee. Wan du met dien Partner wieda läfst un du vesieekjst emma wada dien Konflikt trajcht to stalen un du daut vejäft hast, vejäten woascht du daut nich, oba du motst soo wiet komen, daut du doaraun denkjst, oba du weetst, dit es jewast un maun läft wieda, maun kjamft wieda. Un soo es et met aule Menschen, met dee wie Konflikte haben. Jo. Konflikte, dee woaren emma en dise Welt sennen. Un veleicht hab wie nu een Konflikt, daut wie noch mea to sajen haben äwa dit Thema, oba daut woa wie dan daut näakjste Mol moaken, wan et noch mol soo wiet veleicht kjemt. Un dankscheen, daut jie aula doabie wieren. Un eent well ekj junt noch sajen: Sieekjt no dän Fräd, wiels daut es daut Goode, wan wie nom Fräd sieekjen. Gottes Säajen. Dit Program woat en Bolivien produzieet. Wan du Froagen ooda een Thema hast, dan schriew ons no ons Facebook von Ekran ooda schriew ons een E-Mail no ekran@gmail.com.